Met evit ar vaouez, ma 'm eus Veze ket lavaret netra. ma mamm, mais Dougerez, ya. ront mod Veze ket lavaret ne netra. zeu ne zeuit ket em em fenn. Oa memes tra. Ah non, tamm bet, tamm Oa bet. liamm ebet. Ah, evit les règles. Amzerioù? Veze ket An lavaret amzerioù? amzerioù, ya. E ben ben 'm eus bet ma amzerioù ma 14 vloaz hanter. A oa 'ba ur park park Pizdu, oan gant ma mamm-gozh, 'ma santet un dra, oh me zo stot a-benn bragoù, ma ket brav. Bon, gwad, 'meus lâret netra, met ma zan ma zo c'hoant ma zo c'hoant da gêr. Oh, ma ket ma ket poent kaout kavet c'hoazh. Ya, ma zo c'hoant ma 'meus c'hoant bon ma 'mefe stot bet. Udim oa evit marvel. Ya. Evit marvel. Ya, mais. Ya. Ma vi tud traoù-se diboa ma ma Ben ya, met ma oa. Ya, met gant ar c'hoarezed oc'h bet kelaouet. Gant ho c'hoarezed oc'h bet kelaouet. Papa, zo eus neus nitra dit. Nitra. Non, Oh non. là là, paotr Non, non. Mais, mais, ma wele, bon. Ar seurzed, e teuie d'un tini bep, bep ar yaou. Ya. Ha ma c'hoar vras, oa ket moaien dit kaout e amzer yaou, e na 15 vloaz hanter ma Ar re-se 'na degaset un tizan. An hini graet tout an traoù-se. Oui, oui, lak... Ya, met peogwir e oa un dra bennak a-dreuz. Ya, koz... Mod all 'pije ket klevet. Ah ben non. Non, setu. Mais Hag bon. aze e veze lavaret amzerioù, memes mod. Ya, ya, ya. Amzerioù, ya, ya. Se zo brav. Ya. Met Ben, les époques, on dit, veze ket lâret. Aze 'meus ket klevet morse les époques. Ah ben, en galleg, Ah, ya. galleg veze, veze ket lâr les règles. Les époques. Les J'ai mes époques. époques. Oui, ya, les époques. Veze lavaret Époque. j'ai mes époques. Ben meus meus Memes klemm eus ma c'hastell 'ba la Haute-Vienne. Oh mar plij. J'ai mes ragnagnas, non? J'ai Me mes oa ba ragnagnas. skoul, ba Pañsil, ba Norian, ha ne oa ne oa tibi, ha oa tud deus oh n'ouzon ket ma treuz Bubri pe ha me roule gant galleg. Pourquoi tu manges pas tes... Ben j'ai mal à mon ventre. Bon, ben ah bon ah mais mais qu'est-ce que mais mange quand même un petit peu tout ça quoi. Elle dit ah non j'ai mes époques. Ah qu'est-ce les époques. Ah lui dis moi qu'est-ce que c'est les époques? Bon.